Okay na. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yang topic natu' adun, Imam, yan yang ikamang natu' di sa dunya. Al-amalus salih. Kanu mapagalaung yang amal sin kada isa kanatun na salihan. Sa' yan in ikamang natu'. Apabila yang tau kamatay, na magalaung siya, رب ارجعون لعلي أعمل صالحا. Ya Allah, ayaw pa aku kamanga ka magagabug pa aku sa mayaw. Sa' tu pa yang ikamang natu' di paggabug sa mayaw. Tama. Kali makamang kita history tagbis, Imam. Para katigaman natu'. Piyakamang natu' yang muna-muna ibawi sin Allah di sa dunya, ipadanan sa dunya, al-jin. Nauna kanatun yang jin sa 2000 years. Di ba? 2000 years yang kinauna sin jin, Imam, adi sa dunya. Pero, ya, sapat yang dunya, kawa sila pa pagpaturid sa suguan sin Allah yang manga jin. Yang jin, Imam, yang leader nila adi sa dunya minang presidente, Imam, si Iblis. Iblis. Ya. 2000 years, ipabayaan sila sin Allah di sa dunya, makapakagyu sa dunya. Pasal yang dunya, yan yang first iya, iya adi, jin. Wa pa iya sin Allah sa malaikat, wa. Yang manga malaikat, sa pitu lapis, yang adi jin yang first. Bali, ya kamanang man sila na di sa dunya, Imam, sa 2000 years yang kinadugay nila di sa dunya, wa pa katurid yang dunya. Sapat. Bali, ipadaan sila sin Allah sundalo malaikat. Imam. Sundalo malaikat. Ipapanaw sila na di sa dunya. Itong manga, yan yang sabab, yang manga pag-iyan adun sin manga jin, sa dagat, o sa manga sapa. Wa sila na di sa kuwan. Yang lupa wa, adu sa dagat, o adu sa manga sapa. Lawas. Lawas sa imama. Yan yang pasal sin itong manga malaikat ha ipada sin Allah sa dunya, yang igabag nila, ipapanaw yang pasal wa makasugat yang gabag kanila. Idakup sin malaikat yang leader nila, sino yang leader nila? Si Iblis. Yan yang sabab, yada si Iblis atu sa langit. Idakup. Manga yaga leader ku sa wa makasugat yang pag-leader mu. Yan yang sabab, aya kakadtu si Iblis sa langit. Idakup sin. Pasal wa na makontrol yang manga utaw na. Atu na si Iblis sa malaikat sa langit. Ya kaapil da manga ibadat sa ibadat sin manga malaikat. Kaya dakup. Sa bukan law, laung sin Allah. وإذ قال ربك للملائكة إني في الأرض. Laung sin Allah. Adun manga malaikat ku, magainang aku duman sa utaw, paiyang ku sa lupa. Khalifa, khalifa ni, hati niya kasarigan sin Allah magpakagyu sa lupa. Na, wa makasabar yang malaikat. Pasal yang sipat sin malaikat, ubus na in suguan sin Allah, di' makasabar. Against. Itung pagkalaungan sin Allah sa, إني جاعل في الأرض خليفة. Bukun sukuan. History. Aku sa aku nakakaya yang malaikat makakuan minang yang makataas ha lima. أتجعل فيها من يفسد فيها. Nanga kaw laung, ya Allah, makahinang pa kaw sa utaw. Masi minidtu gihapun yang kabukun sin utaw yan, yang kabukun jin. Makabinasakan gihapun sa, makasapat gihapun sa. Kami da laung sin malaikat yang sukuan, makaiyantu sa lupa'. Kabuhi' gabuk nami, yata biya' na maka. Allahu Akbar. Kami da laung sin malaikat. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Basta kami yang tukutan mu makaiya sa lupa', way gabuk kanami, yata biya' na maka. Simbakan mu. Yan ang tawag. Bukun yang meaning sin pagkalaungan sin malaikat sa imam yang yaga kuan, yaga babag. Di', di', di'. Mustahil sa malaikat yang mababag sa sugud sin Allah. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Yang adat sin malaikat, unu in sukuan sin Allah, okay, bau. Ya. Na yan ang history, bukun yan sukuan sin Allah. Kami nang yang Allah, yaga longlong. Atawa yaga history. Sa laung nan adun, makaidang aku sa utaw, isambi ku sa manga jin. Pasal wa makapas, makahinang aku sa utaw, makapas. Laung sin malaikat, ya Allah. Makamanang gihapun yan. Pasal atu yakuwinta sin manga malaikat sa manga jin. Itu yang kanila Kanila dumduman. Masi laung nan yang isambi mu yan, minidtu gihapun. Wa da makaya yaga inang da yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa khalifa. Para makamang natu' yang situation sa dunya. Laung sin Allah, makainang aku sa utaw a khalifa, a yang kapital nan lupa'. Jibril, kamang ka sa lupa' atu sa dunya. Para inangan ta utaw. Yakadi da si Jibril, makamang da sa. Laung sin lupa', "A'udzubillah." Ya Allah, a'udzubillah, hati niya tabangi aku sa di' aku kakulangan, di' aku kakamangan ni Jibril. Yakabalik si Jibril sa laung nan, "Ya Allah, di' marim kamangan yang." Na laung sin Allah, "Ikaw, Mikail." Pasal si Mikail yan, yang malaikat na isarigan sin Allah sa lupa', yang manga tubig. Pagdatung na laung sin lupa', "A'udzubillah," nag-ujug gihapun, naka-back out gihapun, back si Mikail. Na laung sin Allah, "Ikaw daw man malaikat yan testing." Pagdatung hi Malakal Maut, hi Malakal Maut di ha dunya. Minidtu gihapun yang piyaglaungan sin lupa', "A'udzubillah." Laung sin Malakal Maut, "A'udzubillahi." Makaudju aku billah sa makauri aku sa adtu sa langit sa di' ku magabuk yang sukuan sin Allah. Ya'udzu billah ku kana laung sin Malakal Maut, ma'udzu billah gihapun aku sa Allah sa di' ku ma-implement yang sukuan nan kanakan. Allahu Akbar. Ya, kamang si Malakal Maut sa lupa' adi sa dunya. Laung sin manga ulama, ini kuwan ang lima nan adi sa dunya. Kamut nan. Kamut nan. Sa tawba dakuwa. Pagkamang nan, adtu da yang idanan adtu sa langit. Istambay yang lupa'. Di', bukun gaid minang baku. Di', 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 di'. هل أتى على الإنسان حين من الدهر. Tahunan ni istambay yang lupa'. Allahu Akbar. Magkahanda sin Allah, magainang da sa utaw, isagalanan sa tubig. Tubig, para magkayamak. Aku sa kaw imam, yang pulsa ibawi sin Allah adi sa dunya, sa wa pay dunya, wa pay dunya. Yan pa gaid isa way inagad nan. Wa. Unu yang pulsa ibawi nan, aras nan. O tubig. Di' katigama laung sin manga ulama, sino yang nauna sa pagpawinan sa tubig o aras. Ikatulu laung nan kalam. Itu magsulat sa ubus nang maytabu'. Ika number 4, apa sa ibawi sinulat sa wapay dunya? Lauh Mahfud. Yang Lauh Mahfud itu isuratan sa manga maytabu' kanatun. Lauh Mahfud. Ya. Bali ya kasukat sa Lauh Mahfud, di sulat sin ballpen, in magainang yang Allah sa dunya. Dunya. Wapay? Dunya. Madaig yang yakasulat sa Lauh Mahfud, pero yang first sa in-implement sin Allah, magainang sa? Unu yang igamit sin Allah sa dunya? Tubig yang kapital. Tubig. Itong tubig imam, ipabukal nan. Na yang tubig kunu' mabukal da awn day. Ubu nan sa taas. Ubus yang itong tubig, yaka bagsag. Na itu da yang hinang sin Allah lupa' itong tubig, yaka bagsag. Aku sa aku, maski unu in pagkalut mu sa lupa', madatang yang tubig, balug yang tubig. Allahu Akbar. Pagdatung sa langit daw man, itong ubu, itu daw man hinang sin Allah. Langit. والسماء بنيناها بأيد, laung sin Allah. Ya kita mayu laung sin Allah yang power ku, hinang ku yang langit ta wayruun. Way pusti. Mabagsag laung sin Allah. Di' madaun, di'. Allahu Akbar. Ha. Bali, itu da ya kamang natu' yang first time na isarigan sin Allah sa dunya, at ipaiyanan adi sa dunya, jin. 22 years, 2000 years. Ya sapa yang dunya kaya ka pinatay sila. Itu ya order yang Allah sa malaikat sa papanawun sila sa dunya, yang manga jin. Dakupun yang datu' nila. Ipapanaw di sa dunya, adtu na sa manga dagat o manga sapa, basta tubig, asal sila yagaiya. Aku sa ku, kailangan talaga yang manga anak natu', di' ka mag-picnic atawa mamaygu', kailangan o manga basahun. Pasal madaig yang saytan asal. Yan yang kanila na lugar. May yaga picnic. Pagdatung nan, ya sakit. Wa makabasa. O, manga basa na sa. Labi-labi daw mika bagu ku sa banwa na yang gamitan na ibasa sin Nabi Muhammad, na bismillah, أعوذ بالله بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Pasal laung sin Rasulullah, magdatung kaw sa banwa, yan yang basahan mu, atawa magdatung kaw sa bay, yan yang basahan mu, maskin unu yang pag-uyup kanmu sin manga pababarang di'. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو. Sino yang makabasa? Hello, Jita Rasulullah. Masa sa hotel, basahan nan, di'. Di'. Ya. Yan na. Bali, itu, yadatung da yang manga malaikat na sundaw sin Allah. Ipapanaw yang manga jin, idakup si. Yan yang sabab pa yakakadtu si Iblis sa langit, idakup. Bali, wa madugay. Yagalaung yang Allah sa manga malaikat, laung nan, "Mainang aku sa utaw, ay isambi ku kani jin. Akasarigan ku adtu sa." Yagata sa arima yang manga malaikat, "Ya Allah, umari man kaw sa, wa day mata maytabu sa lupa', kami da yang sugu pa iya adtu. Bukun makainang pa kaw sa basi, mas labaw pa sa jin." Laung sin Allah, "إني أعلم." Laung sin Allah, "Katigaman ku yang gabak ku," laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku sa ku manga minin ya maytabu, tawagan sin Allah yang manga malaikat. Tanawa mayu yang piyagalaung mayu, masapad sa dunya. Tanawa mayu. Yakaingkud sila, yakadungug sa Qur'an. Mana minang ipakakuan sin Allah, ipakapunan sa manga malaikat. Ipakambugnan. Tanawa mayu yang piyagalaung mu makasapad sa dunya, tanawa mayu, adtu sa tikat tu. Minang proud yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na itu, Imam, yakaamang da si Malakal Maut sa, aku sa aku, "Datu', di' jud makaya sa uniform yang utaw makaibadat. Di' jud makaya yang uniform yang utaw sa parangay, di'. Atawa kolor, di'. Pasal ini basis sin Allah, yang palangay mu, yang kolor mu sa lupa' adtu ikamang sin makamut. Apabila yakamangan kaniyu lupa' yang kanal, na mati in dumduman mu. Di' kaw mag-ibadat." Allahu Akbar. Kanal! Aku sa aku, awn manga mapua, awn manga maitam, awn manga maputi'. Base sa itung yakamang lupa'. Allahu Akbar. Okay, okay, nakaman na ta. Kaya, aku sa aku, maski unu in pagtuwada mu, paglaung mu, awn gihapun mat. Di' mu makaya. Pasal itu sa, nami kay itung yang nakaapil sa pagkamang hi Malakal Maut yang, unu yan, septic tank kalupa nag... Allahu Akbar. Yagbabagsag da, pasal sin tay. Yakaapil. Na yang utaw signado. Maski unu in pagtuwada mu, sapad yang utak nan. Sige na, mariba. Allahu Akbar. Kaya, aku sa aku, alhamdulillah, kita mayu, makasukul kita mayu pa Allah ka, sa in sin, sikin kita sa lupa', magiyaw. Sa in, Allahu Akbar. Itung manga di' makatin, yadungug nila da, laung na way oras ku, ayaw da kaw magkaridu. Adtu mu da i-linya sa, linya sin manga lupa'. Mat! Allahu Akbar, ha? Kira tu, ha? Okay. Yakaapil pa sin manga ulama, yang utaw, itung yakamangan na lupa', maskin way siya makabutang, adtu gihapun makakubur. Adtu makakubur, Imam. Way kaw yakakubur, yang miningasan, adtu kaw sikin. Allahu Akbar. Pasal mapayag yang laung sin Allah, ثم نعيدكم ويخرجكم ثم نعيدكم فيها. Mauri laung sin Allah, na sikin kamu sa lupa', ibalik ta kamu sa lupa' gihapun. Way kaw yakamang yakakubur, adtu kaw, pamasa ikaw datu' ka, adtu kaw yakamang sa Saudi, ha lupa'. Yang kapital mu, Saudi. Adtu kaw makakubur sa Saudi. Anapad sin Allah in pamagi makakadtu ka sa Saudi, adtu kaw matay. Allahu Akbar. Kaya, okay, anu siya, tigatu'. Ana, way, maski natu' pa kaw matay sa Saudi, makabalik ka diyan tigatu'. Adtu kaw gihapun ari, Allahu Akbar. Yan yang akida natu'. Allahu Akbar, ha. Na, Imam. Ikuan da sin Allah, unu pa pagkuan siya, pag-imas da. Us. Mismu arimanan yang yagakatalug sa kani Adam. Allahu Akbar. Apil yan sa mismu lima sin Allah yang yaga porma kani Adam, 60 feet yang kakagwas. Magiyaw yang parangin kami nang kanatun ka itu yang umpu natu'. Allah yang yagakuan sa parangin natu'. Adi yang taringa nan, adi yang mata nan, adi yang ngirung nan. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi ibutang yang aurat nami. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaga purma. Ma'am, special talaga kaapil kita na sa arima sin Allah yang yaga. Yaporma da. Yaporma da. Laung sin Allah, malaikat ku, oras sa pasaudan ku sang nyawa ku, si Adam, kailangan ubus kamu makasujud. Sa' tu bay, asal da piyagalaw sin Allah sa manga malaikat. Na laung sin manga malaikat, Yan in meaning sin ayat, Imam, هل أتى على الإنسان حين من الدهر. In insan si Adam. Pilang katuy niya ka indag kita pagporma sin Allah. Pilang katuy. Bali laung sin setan, laung sin Iblis. Yan in higanti sin Allah kanami. Di' makapas, laung sin Iblis. Pasal laung niya awn tiyan blanko. Madaig yang blanko sa baran nan. Di' makapas laung sin Iblis, kasudang kuwasan. Ayaw magkari tu manga malaikat, pasal yan in sisyo. Sisyo. Ipasud da sin Allah si Adam sa nyawa. Nyawa. Ma'am. Second pa. Butawan na di sa. Aku sa yang pagkamati natun. Adi gihapun malugu yang nyawa. Pagdatung pa paa, mabalik pa. Pasal, adi gihapun, atu gihapun mabalik sa. Yang naitabu datu, pagdatung sin nyawa na di sa, adi sa, nakag-atching siya. Nakapag-atching, ha. Laung sin malaikat, "Adam, pagkalaung ka sa alhamdulillah." Laung niya, "Alhamdulillah." Na laung sin malaikat, "Yarhamukallah." Yan yang first time. Ya, bati' na ini duwaa sin malaikat. Na unu in dumduman mu, Imam, yang malaikat yang makaduwaa kanimu. "Yarhamukallah." Kaluyin ka sin Allahu Akbar. Si Adam, pagdatung sin nyawa nan sa tiyan, ana mapari da, masatu pa, magalihuk da. Magalihuk kaya kalinian, mapanaw da. Di' pa kawa pa in nyawa sin. Laung sin Allah, خلق الإنسان عجولا. Yang adat sin manusiya', laung sin Allah, ajula, ini ajula ini, di' makatakan. Apurado. Allahu Akbar. Ya datung da in nyawa sa. Na laung sin Allah, panaw-panaw kaw. Panaw-panaw kaw. Sa tu pa, minang sakayanan. Ani ikuan yan, unu yan? Runtis. Ya kaagi sa manga malaikat. Ha. Na laung sin Allah, salama, salama sila. "Assalamu alaykum." Laung sin Adam, ha manga malaikat. Laung sin manga malaikat, "Wa alaykumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Ikaduwa daw man duwaa sin malaikat. Warahmatullahi. Allahu Akbar. Na kaduwa, ya kaduwa yang malaikat itu first time, pag-atsing, "Yarhamukallah." Ika number two, pagsalam. "Wa alaykumussalam warahmatullahi." Na kaduwa, iduwa sin malaikat. Ya kaduwa na ya duwa, Imam. Na yan da. Hinduan da sin Allah sa manga ilmu'. وعلم آدم الأسماء كلها. Iyatagan da sin Allah sa ilmu' si Adam. Yang manga tafsir kuwan na manga si Adam katigamanan yang manga pangan sin malaikat, akaharap nan. Pero yang manga malaikat, di' nila katigaman, unu in pangan nila. Allahu Akbar. Laung sin Allah, malaikat ku. Pagalaungan kayu may manga pangan sin, pangan may, pagalaungan mayu, manga pangan sin yan in manga makhluk, sin panganan. Yan yang yakatubag yang malaikat, سبحانك لا علم لنا إلا, yakasurrender yang malaikat. Mahasuchi ka Allah, way ilmu' nami, atawa na unu in iyatag mu kanami. Na wa mu makatag kanami yang manga. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, Adam, أنبئهم. Umika di' nila katigaman, ikaw Adam, pagalaungan kanila. Pagtul nila di Adam, ikaw si Jibril. Ikaw si Malakal Maut. Ikaw si Mikail. Si Adam da. Na laung sin Allah, na di' ba piyagalaw ku kamayu? Di' mas bright hi Adam. Na laung sin manga malaikat, oo. Na laung sin Allah adun. Declaration. اسجدوا لآدم. Sujud kamu. Nanga ya isugu sin Allah manga malaikat makasujud, bukun itu pagbawi kani Adam, di'. Sabab sin knowledge. Ilmu'. Allahu Akbar, Imam. Aku sa kaw, di' pinakagwas, bang di' ka makagwas. Aku sa kaw, mika awn ilmu' mu sa Qur'an, awn ilmu' mu sa hadith. Maskin unu pa in makita' mu knowledge sa dunya, ayaw mu ibabaya' sarili mu. Ikaw in pinaka. Ini bright abogado. Wa yan, wa yan. Uy, kalimati kamu sa kami, sila, wa yan. Allahu Akbar. Pasal yan in iyatagan sin Allah sa pinakamakagwas sa utaw. Awn ilmu' nan sa. Itu in dalil. Malaikat. Special in manga utaw. Sikut sa sigay. Nanga iyasugyud kani. Yan in sabab. Awa sujud si Iblis. أسجد لمن خلقته. Ha? من النار, من الطين. Mananang masujud aku, ya Allah, sa aku in pinakabangyaw. Ibawi mu aku sa nar, atun, yan ibawi mu sa lupa'. Di' pwede masujud in magyaw sa bukun magyaw. Yan in piyaglaung duun man, wrong a pagdumdum. Itapsiran na in kayu sa mas magyaw sa lupa'. Unu in kakagyawan sin kayu makasunog, in lupa' maskin unu in itanum mu kanan. Yan in tubig, yan in manga tanum, ubus na yan. Unu laung sin Allah pagkuan sa mas magyaw niya atun. Atun makasapat lang. Allahu Akbar. Ya. Yan in itawag in manga sakit, as-subha. Yakadumdum si Iblis sa tupa, wa makasugat ha pagdumdum. Wa na madumdum in yakasugu kanan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal da yaka-declare in Allah sa mal'un. Sa tupa Iblis, wa da lugi ku kanmu. Butawan na duun sampay sa paglubud sin dunya, da wa da. Kala. Allahu Akbar. Bali imam, iyasugyud in manga malaikat imam. Si Iblis, wa, iyakatug si Adam imam. Iyakatug. Pasal, iyalugat sa itung pag, unu pa in pag minang sakayanan? Road test. Iyalugat, iyakatug. Katigaman sin Allah, in usug, di' magkagyaw in dumduman nanu, ya sa tabi na awn asawa nan. Di'. Di' bari in magpatana, in dumduman sin usug, way. Way babai, wa. Never. Bali, ikamang sin Allah in itung gusuk, ya, manggidaman ku tu kalakan yan. Gusuk ka medyo sapad, minang bingkuk. Sa inang si Hawa. Wa ka na namin ni Adam. Pasal ya ka? Yan in sabab, in usug, apabila makaasawa ba pagmahal sa asawa nan, pasal wa na kananam in sakit. U kananaman gid in masakit. Ada, ada, ada. Siguro kulata in bubay. Kulatadu in bubay. Allahu Akbar. Pero wa na kananam. Yan in hikmah. Ya ingkud, ya ka indug in bubay sa harapan nan. Wa na kananam. Wa, kasakit eh. Kaw ya sakitan imam. Patay in bubay. Alo-alo kulata. Allahu Akbar. Ikaw laung niya saktan aku jud, ha? Allahu Akbar. Na adun pasawal sa kasakti, na in kadaykan kanatun, na mas mahal na pa in asawa nan kaysa parents nan. Maya kamang natun na. Wrong it wrong. Kailangan mu usug, Na kailangan number one mahal na yang ina nan. Number two, yang asawa. Number two, Allahu Akbar. Kailangan umi ka datu makawin ka na pagalungan sa asawa mu, number two ka kita. Si number one, si ina. Kaya, yan in resolution sin agama Islam. Bukun daw man pabila makabana, number two yang parents, number one yang bana. Number one, Imam. Yan in arrangement sin agama Islam. Kaya, pabila itung usug, kamas mahal na yang asawa nan kaysa ina nan, yu'tabar uquq. Way respetu mu sa taganak mu. Wa. Way respetu mu sa taganak mu. Wa. Allahu Akbar, Imam. Yang dalil daw man natu' sa, yang bubay kaw makabana, mas respetuhan na yang bana nan kaysa parents nan. Hadis sin Rasulullah. Maski unu in pag-ibadat sin bubay, wa na makatunay yang kapatut sin bana nan, di' tarimaan sin Allah yang ibadat nan, di'. Di'. Di' tarimaan sin Allah yang ibadat sin bubay, umi ka ikapabayaan sin bubay yang itung kapatut sin bana nan. Allahu Akbar. Okay, yan da. Yan da. Ang katindag da yang bubay. Ang pinakagwapo, pinakagwapa, Imam. Laung sin manga malaikat, "Adam! Sino yang bubay yan?" Ha, laung ni Adam, "Si Hawa." Si Hawa. Nanga laung nan Hawa, yang ini tawag mu kanaan. Ubus nang ibawi sin Allah sikun sa patay. Sikun sa patay. Kita' mu sikun sa patay. Allahu Akbar. Ya sa tabi na si Hawa, ibawi sin Allah sikun sa buhi'. Akala ku sa Allah, Hawa. Hay. Buhi'. Allahu Akbar. Tanaw mayu, ah. Ubus nang ibawi sin Allah sikun sa patay. Allahu Akbar. Ikaw, u tau, patay yang kapital mu. Nanga, itung tubig sin usug patay. Atu pa kaw yabuhi' sa 4 months da kaw sa sud sin. Allahu Akbar, ah. Na, happy da. Sa atu pa si Adam, surga. Way problema. Awn pay. Allah. Pero laung sin Allah, tuwada ku kamayu Adam, Hawa, na, kailangan warning kamayu, ingati mayu gyud si Iblis. Pasal kuntra mayu. Kuntra mayu. Na, happy da si Hawa, si Adam sa surga. Imam. Happy, walay problema. Ya, si Iblis, Imam. Isasat nan si Hawa, bukun usug. Aku sa aku critical yang pamilya. Yang masayun makamang sin saytan, bubay. Yang advice si Iblis kani Hawa. Pasal laung sin Allah, yang surga, a milyun yang kahuy, sambukid yang isagda ku kamayu sa ayaw mu sayda. Kahuy sambukid, milyun yang manga halal kamayu. Surga, Imam, milyun yang kahuy. Pusung sin sambukid yang please, ayaw mayu sayda. Laung sin Iblis, Hawa, ya katigam ku nanga ini sagda sin Allah kanmu yang kahuy yan. Oras sa makakaun kamu sa bunga niya, mahinang kamu malaikat, ubus, di' da kamu makalugwa, forever da kamu di ha surga. Ay, advice. Ini advice. Ya kamang yang bubay ka, yang bubay masayun. Maututu. Na laung sin Hawa, minitulung nan, hati na misti di' kita magparasana di ha surga, mahinang pa kita malaikat, nanga di' makakan. Ikan sin Hawa. Pagka ni Hawa, ya sirit yang dugu', yan yang piyaglaung haid sin bubay. Ini sabab. Yang hinang hi Hawa, datu, i-advise nan si Adam, i-advise nan, i-advise nan. Na umi ka kita mayu usug ka asawang buda yang maga advice kanmu, takbis da yan, kasi ka di' makamang. Takbis da. Allahu Akbar. Guwapa asawa mu. Magiyaw asawa mu. Ha? Maka-advice kanmu. Na, yang bupay da yaga pamaagi sa munun yang pagka pangintu ni Adam, bukun da saytan, itu asawa si Hawa. Kadu kay imam sin pag-istori ni Hawa kani Adam, yakamang si Adam. Pasal mahanan niya. Allahu Akbar. Na, critical yun ah. Kailangan kita may manga usug na hinay-hinay yang pagmamahal sa asawa kaw. Bika tudu-tudu, ay masapat kaw. Masapat kaw. Kailangan dumduman. Yakakal si Adam, pa. Pasal sin tuwan da sin asawa, bukun Iblis, asawa da. Na minsan yang situation natu' imam, bika yang asawa natu', maskin katigaman natu' yang mistake, pasal sin pagmamahal, okay da gaid. Yan yang pagmamahal natu' imam, ah. Maskin masapat da kaw, basta asawa mu, okay da. Yan yang laung sin kamatikadangan. Yang tubig maskin yapnu sin buhaya. Atu yang asawa mu sa sangkilid. Ripakan mu, way pakialam mu sa buhaya. Allahu Akbar. Yakan si Adam, puak. Pagkananam nan sa yang itung ikan nan adida, yadumdum nan yang Allah, ini sagdanan, ولا تقربا. Ah, laung ni Adam, di' pwede. Di' pwede ka ini sagda sin Allah. Na di' da maka, maskin unu yang di' makalugwa. Di' gihapun ang pasal ini sagda. Yan yang manga sabab laung sin manga ulama ubus nang usug kaun. Awn na di minang kuwan, minang joling. Itu sabab pa pagkari. Yang singaun pa, wa pa sila makakain sa kahuy imam. Yang lawas si Adam o lawas si Hawa. Minang kuku. Bukun minini. Sinaw minini makuan. Bagsag. Butangan mu sa lana magkasinaw. Yan yang badan ni Adam o si. Pagkanilan sa itung kahuy, yatanak yang yaburlis. Ibilin nang gaid sin Allah sa tagbis kuku. Para kadamdaman mu yan yang kapital mu, lawas mu. Allahu Akbar. Yang meaning nga sana, Imam, sino yang magmaasiyat, Imam? Makamang yang ni'mat sin Allah kanan. Ni'mat sin Allah makamang. Aku sa laung sin manga ulama, yaka-schedule da imam yang pagrilisan rizki sin Allah kaymu adun. Yaka-maasiyat kaw laung sin Allah pending. Pasal sin? Maasiyat. Baka pending yan datu sa ni'mat sin Allah, maasiyat yan. Pending. Na, aku sa laung sin manga ulama, apabila yang mag-asawa ka makatanam, makaingkud sila kaun yakahinang sa maasiyat kanila. O bukun bana na asawa. Allahu Akbar, Imam. Basta makatanam pa yang magbagay. Asawa, bana, close friend, magtanam, awn sambuk kanila na yagamaasiyat. Awn sambuk kanila yagamaasiyat. Imantan mu dumamayo, ah. Na ubus nang luy sin Allah datu. Kadi mu makamit sa ibadat pa Allah, siksa' sin Allah yan datang. كل نعمة لا يستعمل في العبادة نقمة. Ubus nang ni'mat sin Allah kanmu, kadi mu di' makatabang kanmu sa pag-ibadat, na dumduma yan, mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanmu. Nikma. Madaig yang sapi'. Ubus, yada sin sapi' sa pagmaasiyat. Jadi kini bukun yan ni'mat. Nikma. Allahu Akbar, ah. Yan na itabu yung mama. Yakakamang da sila, yakakan da, yakalugud da yan, yang decision sin Allah. وقلنا اهبطوا منها جميعا. بعضكم لبعض عدو. Baba' da kamu ngadtu sa dunya laung sin Allah, Adam, Hawa, Iblis, adtu da kamu magtanam sa dunya. Allahu Akbar. Aku sagaw si Adam, adtu ya kabagsaknan sa Hindi, Bangladesh. Allahu Akbar. Bagsak hi Adam. Yang bagsak hi Hawa, adtu sa Jeddah. Allahu Akbar. Bagsak hi. Na si Iblis, asa da sa manga buti ya kabagsak hi Iblis. Na laung sin Iblis, وبعزتك. Pagdatung nila na di sa dunya, ya sapa si Iblis, وبعزتك. Sapa aku kanmu, ya Allah, ubus na in tupu ni Adam, daan ku pa naraka'. Mama. Bali, yakapamilya da, yakakita' da, yakapagkita' da si Adam o si Hawa di sa dunya, Imam. Na pila in naanak nila, Imam? 40. Pasal naka-20 nanganak si Hawa. Naka-20. Ya bitaw 20, kada manganak, usug o bubay. Kambal. Bali 20 in kinapanganak, pila resulta niya? 40. Tuud yan, atu da in kapital datung sa 40 yan. Allahu Akbar. Yan na, yan nahitabu' di sa dunya, Imam. Ya. Na laung ni Iblis, yan in critical kanatun, Imam. Ya kasabab pa Allah. Tanakan ku sila sa dunya. Laung sin Allah, unu in pagtanak mu sa kani Adam, ipadaan ku sila sa kitab, ipadaan ku sa propeta. Unu na? Laung ni Iblis, hinangan ku in akhirat sa karingawan nila. Hinangan ku in dunya sa itu in dakwa. Hinangan ku in pag-agama nilan sa purus bid'ah. Unu na laung sin Iblis di' makamang. Adun, Imam, panagsakit adun. Maskin sinu pa, maskin ulama pa. Panagsakit adun in bukun dunya in dakwa. Ubus-ubus datu pagtanam adun, i-check mu in sabab, sapi'. Yakatinimbakay patay, batu patay, adi i-check mu in sabab. Dunya, pasal pagmayor, pagkunsiyal, pagkapitan yakaagaw. Nanga, sapi' in sabab. Laung sin saytan, ayus. Ayus. Ayus laung sin saytan. Ya. Accomplish Allah. Yan in gabakan sin saytan di sa dunya, ini-declare na pa Allah. Unu na, laung sin saytan, pakatagbibiin ku in dumduman nila sa akhirat. Di' ku bang putul, lugar, nothing kanila. Ika number two, dakwa in pasadu ku sa dumduman nila in dunya. Ika number three, atakan ku sila sa pag-agama awa makasukat. Unu, wa pa datung, Imam, in style sin saytan yan, adi kanatun wa. Adi da adun, Imam. Ya. Yan in history, Imam, sa nahitabu' kani Adam. Adi sa, adtu sa sin surga'. Ya, Imam. Na aku sa laung sin manga ulama, unu in magyaw a situation ni Adam, adtu sa surga' o adi sa dunya? Ini musiba. Na laung sin manga ulama, mas magyaw in adi sa. Pasal adtu sa surga', yan piyaglaung sin Allah pagkaan. Di' da kaw magutum, istri da kaw, happiness. Adi sa dunya, atakan ta kaw sa kitab, balaud. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Allahu Akbar. Atakan sa kitab. Sinu in masunud, makabalik sa surga'. Sinu in di' masunud, makanaraka laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na adtu sa surga', sa wa pa makalugu, ha? In ini piyaglaung sin Allah, wa' da gutum mu. لا تجوع فيها. Di' na kaw magutum. Pagpili na kaw sa pagkaan, atu pagkaan kaw. Adi sa dunya. Kita. Unu, Imam? Adtu sa surga' in iyasupultan, badan. Adi sa dunya iyasupultan, Pangatahhir akida. Hisiyu in magiyaw imam, makakan badan o atay. Antu sa akhirat, surga', badan ni Adam. Di sa dunya, agama, akida. Akida. Aku sa kalu sin manga ulama, mas magiyaw in kabutang ni Adam di sa dunya kaysa surga'. Itung mu na surga'. Allahu Akbar. Allah, pagkan. Allahu Akbar. Di sa dunya, agama, akida, kalb, yang iyatiman. فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Imam ah. Bali, yan in manga history imam sa nahitabu kani Adam, umpun natu', kapital natu' imam. Ya. Aku sagaw in dalil sa lupa in kapital natu' imam, na maskin unu in pagsabun mu, pagpaygu mu datu', na istiri yapun awn makamang mu, ah. Suratul Baqarah. Ya. Na, bali, adun in topic natu', unu in maytabu' in amal natu' imam, makalinya sa amalun. Madaig in ikatigaman natu', in manga nauna, maya ikhlas, o sawab, masulud sa agi sin Nabi Muhammad. Pero in laung ni Muaz, hambuuk sahaba, upat in qualification sin amal mu amu tawag amalun. Ikanambru na igabak mu sa urian sin knowledge. Igabak mu in gabak na ibadat sa urian sin knowledge. Kaya, yan in number one na sarat. Igabak mu in gabakan sa eskwela mu, itigam mu. Bukun pataka. Sa tu pa, ipagtigaman mu yun. Di' mama. Ya. Ika number two, ibab. Yakasugat in niyat mu sa gabakan. Nakasugat in niyat. Unu in biya' kalaung nakasugat? Sapul minang-minang kanatu' na magdengeg sa lecture. O di' makasugat in niyat mu, way pahala mu sa pag-school mu. Wa. Di' ka makalinya sa maatakan ka sa itung laung sin Allah, in mag-school sa agama Islam, sunud sa darajat sin anbiya. Di' mu makamang yan. In mag-school sa ilmu', masayun niya makita in pamaraan ha kasuruganan. Di' mu makamang yan, o di' makasugat in niyat mu, di'. Aku sa laung sin, إنما الأعمال. Unu in niyat natu', sampul dadi sa minang pagtudtalabul ilm. In number one niyat natu', makamang in kaignoranti natu'. Magkatigam kita, yan in number one. Makamang in kaignoranti ha agama Islam. Ika number two, katabangan mu in lumun mu ha ignoranti. Yan in piyagalaung, yakasugat in niyat. Unu in niyat mu, supaya kita makasud ha City Hall. Ya sapat. Ya sapat. Atawa supaya aku matawag ustad. Ya sapat. Ya sapat, imam. Wa makasugat in. Allahu Akbar. In gaid in makasugat in niyat sa talabul ilm, ika number one, makamang in kaignoranti sin badan mu. Pasal ubus kita mayu ignoranti. Way ipanganak ha matigam. Allahu Akbar. Yan in piyagalaung sin syiar, وليس من العار أن تولد جاهلا. Bukun laung niya makamumuwa in ipanganak kaw sa way katigam. Pasal ubus kita mayu ipanganak sa, ولكن العار أن تبقى جاهلا. Pero in makamumuwa, na sambat kamatay mu, jahil kaw gihapun. Allahu Akbar. Yan in makamumuwa laung sin manga ulama. ليس من العار أن تولد جاهلا. Bukun makamumuwa in ipanganak kaw sa way katigam mu. Nanga ubus kita mayu ipanganak sa way katigam. Maskin sin ulama ipanganak sa way katigam. ولكن العار أن تبقى جاهلا. Pero in makamumuwa, na di' da kaw maparin sa kajahil. Way katigam mu, sampay sa kamatay, way katigam, itu in problema laung sin. Kaya, yan na. Imam ah, number one, asarat, matawag in amal natu' salih, Higabak natin sa sikut sa katikang. Al-ilm. Ilm. Ika number 2, imam, nakasugat yan. Na madaig ka duun, imam, asan yan piyagkalagkan sin Rasulullah sa ummat na. Sa akhirul zaman, wala' makasugat yan niyan. Yang kadaigan, imam, wala' makasugat yan niyan. Datu', ha? Ibutang mu sa pagbasa sa Qur'an, datu'. Oh, magyuk talaga in tingug nan. Unu in niyat nan, datu'? Para sa utaw in tingug nan. Bukun para sa, tanaw ba in manga pagbasa sa Malaysia, manga unuran, makapuad da in parangay, wala, wala, wala. Unu in niyat nan, imam, para magpalapak yan? Ya sapa da in niyat. Ya sapa da in niyat, imam. Adi daw man sa paghajj, imam. Maskin mu in makabutang atu sa kuwan, i-picture, i-picture. Nanga itu mapa-picture kaw. Para maka-send mu atu sa tiga tu ka mapagalong yang, ya ka hajj. Pasikat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Makajakat. Kailangan datu' i-announce sa mic. Ya kahatag aku sa 10,000 zakat. Ubus na in ibadat, damdama mayu. Ubus na in ibadat, imam, ka maparin in niyat mu sa bukun Allah, ya sapat. Ya sapat Allah. Ya kasambahayang sa tahajjud sa gabi. Pagkita' na kani datu', "Datu', wa man aku makatug kagabi, baka ya katahajjud aku." Unu nga itu ipagalung mu pa kay datu', unu nga? Unu in kahanda mu? Pakambug mu. Allahu Akbar. Yan in surukat, imam. Ubus na in ibadat pa Allah ka, maparin in niyat natu', sapat. Aku sa aku, kailangan talaga in niyat. Kaya, imam, kami nang lecture ku kami, imam. Pamaya kasambahayang ka sa duhur adun. Yang upat ka rakaat, ikhlas, lillah, lillah ta'ala. Na, hapit da kaw magatahiyat, yang salam da kaw, hapit da. Ya datang si itung imam, kalinian mu yang anak nan. Yan si imam sa kilid. Pakagiyaw pa. Pakagiyaw yang "Assalamualaikum." Pasal yan, yan dengeg. Ama sin babai kakarasan mu. Ubus na in itung sambahayang mu, sapat. Sapat. Allahu Akbar, imam. Ha. Yan kay yan discuss imam sin manga ulama. Apabila ya kaubus kaw sa duwang ka rakaat. Ya sud yang nyata lain. Ayan, yan. Ya sud yang lungun sin babai, Allah. Ya sud, ya kasud da. Na unu in situation sin sambahayang mu, imam? Umi ka iya tuwan mu, minang pagsuntuk. Isuntuk mu sa, palaw! Suntuk mu. Iya tuwan mu. Ha? Na insya Allah, matarima yang sambahayang. Basta iya tuwan mu, ha? Bukun umi ka makaw ginagiyanahan. Piyabayaan na mu, di' matarima yang sambahayang. Di'. Di' matarima yang sambahayang. Yan in ka-critical sin riya. Ika number 3, imam, matawag agalbakan, salih. Salih, agalbakan. Unu in number 3, imam? Ikhlas. Diperensya yang niyat iban ikhlas, imam. Kaya niyat itu pag, niyat mu sa pagpanantut mu sa niyat mu. Yang ikhlas, itu permanente. Sampai sa katapusan, ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله تعالى. Yan in kailangan. Allahu Akbar. Di' pwede 50-50. 50 sa Allah, 50 sa kani imam. Di' pwede. Di' tarimaan sin Allah kabakan yan. Imam, ha? Na, ikaupat, imam. Kondisyon na matawag yang galbak mu salih, imam. Kailangan mahirap yang pagtuni mu sa ibadat, kailangan ikhlas, maturid, imam. Mahirap. O di' kaw makasabar. Kailangan sikit pa mapagsamay, sikit sa pagtakbir mu, sambil sa pagsalam mu, kailangan asan yang sabar. Mahirap. Allahu Akbar. Mahirap, imam. Sample, talabul ilm. Madaig yang mag-insult sa manga manapad. Kailangan sabar, sabar ka. Kailangan sabar ka, Allahu Akbar. Labi-labi daw, mikaya ka da sa banwa, imam. Madaig, madaig yang minang kuwan, hangin. Madaig yang hangin iman. Aku sa kaw ini sample sin Rasul yang mu'min ta magunawan ang kahuy ya mataas. Di' da malintas sa hangin na makasugat kanaan. Yan yang sample sin mu'min laung sin Rasulullah. Magunawan ang kahuy ya mataas. Unu, kahuy mataas, malintas pa sa hangin? Di'. Pirmaminti minan, atawa minan, atawa minan, pirmaminti. Ya, in kailangan di' matuwad. Allahu Akbar. Yan ang kailangan sa life di sa dunya, imam. Kailangan life sa dunya, yapnu sin test. Yapnu sin testing sin Allah kanmu. Na kailangan matibak kaw. Aku sa kaw laung sin Allah, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Yang utaw a matibay laung sin Allah sa pag-agama, di' na makasurrender, yang pahala nan sa adlaw qiyamah. Na ini pamining sin manga ulama, sa بغير حساب, laung sin Allah, ikaw da yang kamangasan. Bukun da mayan, yang di' makadidi, ikaw da laung sin Allah. Sudah sa kamang na kaw. Pili da kaw san, masa atawa pa ikaw da pila ka kilo, pamabukas pila ka kilo, pila ka kilo. Yan ang piyaglaung بغير حساب. Allahu Akbar. Ikaw da yang papiliin sin. Pabaya' ikaw da, laung sin Allahu Akbar. Magunawa laung sin manga ulama, ay yatagan ka sin milyonaryo ha tsiki, blanko. Pirma na, tagan ka na, ikaw na imam, ipagsurat sa pili kalinian mu. Yan ang piyaglaung بغير حساب. Allahu Akbar. No, tagan ka na mayaman sa minintu imam. Laung nan imam, ikaw da pagbuut, pili surat mu san. Ipirmahan ku da. Allah. Allahu Akbar. Na unu parasahan imam? Pila isulat mu? May 2 million. Sige, 2 million. Allah. Pasal blanko. Yan ang meaning sin, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ya. So, insya Allah subhanahu wa ta'ala, imam, na makamang natan yang piyaglaung nga عمل صالح, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Yang di' makakamang asan na pirmaminti kita mayu magdu'a. Du'a ya kailangan. Magkinakan na kaw. Bukun di' yang pagdu'a imam sa urian sin sambahayang. Di', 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 di'. Maskin wain kaw, pagdu'a kaw. Du'a kaw. Yan yang makatabang kanatun sa di' kita matanak sa agama Islam. Du'a. Du'a. Ya. Na di' da kailangan yang mag-Arab pa kaw. Tagan na kaw. Hoy. Yang ini yang kailangan na du'a, no, mikasunod sin sambahayang Arab. رب اغفر لي وارحمني وارزقني. Kadi pwede magkakan kaw san. Tumabatal yang, o kada liwas sin sambahayang. Magkakan na kaw. Allahu Akbar. Ya. Pinaka the best. Di' kitaniyu matanak sa agama Islam, du'a. Du'a. Allahu Akbar. Aku sa kaw laung sin Allah. Ha? Laung sin Allah, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Apabila Muhammad, iyusip sin manga ummat mu, wain aku. Na paglaung kanila, in aku, masaid aku talaga kanila. Asan daw man natanak yang Asha'ira imam. Kaya yang akida nila, yang masaid sa sin Allah. Chat. Namun unu, sino yang magyukan mu kani Musa? Si Musa, yagpangayu' kaniya magpakita' yan. Laung sin Allah, di' ka makakaya. Makulit si Musa, na laung niya, "Musa, tanawa yang butay ka magpakita' aku sa butay, bukun ikaw. Tanawa gid yang itung butay makakita' kanakan." فلما تجلى, oras at itawag na sin Allah yang butay laung, "Tanaw!" Na pagtanaw sin butay, yaga butu yang butay, yang si Musa, yaga tanaw sa butay, yaga, yatuan. Unu yang katapsir mu sa yang Allah yakan kanmu? Pero yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang pagtapsir sa, paglaung kanilan Muhammad, yang aku masikin aku, ay masaid aku kanilan. Apabila mu'min yakasambahayang, masaid yang tabang sin Allah, masaid yang protection sin Allah kanmu, masaid yang tawpik sin, ini masaid. Apabila wa kaw pag-ibadat, masaid gihapun yang Allah kanmu. Unu yang masaid kanmu? Masaid kanmu yang katigaman sin Allah yang ubus tanggabukan mu. Masaid kanmu yang itung, apabila magkada sin Allah, patayan ka, matay kaw. Masti, duwa yang masaid kanmu di' way nag-ibadat. Ika number one, katigaman sin Allah yang. Ika number two, maskin way kaw. Umi ka magkahanda sin Allah yang atakan ka nan sa makasapat. Wayruun makakuan. Way. Yan yang du'a natu' sa sambahayang. Unu in du'a natu', Imam? اللهم لا مانع. Oh, yan in meaning. ولا معطي لما أعطيت. Allahu Akbar. Yan in hadis yan, ha. So, upama yang Allah, kamakahanda na yang atagan kanan sa unu in iyatag na kanmu, maskin magtabang pa yang dunya sa mag-stop, di'. Apabila daw man yang Allah kadikanan atagan, maskin ubus na ku tau sa dunya ka mag-request, di'. Yan in meaning sin, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Ya. Na, yan, kailangan talaga, imam. Di' kitaniyu magsumu, imam, sa mini niya manga gabakan. Pasal oras sa magsumu kitaniyu, magsumu yang kita mayu, na sumung gihapun yang Allah makaatag kanmu sa rahmat. Yan in style sin Allah. Di' natu' ipakita' kanan niya masumung kita mayu. May pila katuig da kami ini, minang makasumu. Ayaw, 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 ayaw. Apabila oras sa makita' sin Allah in sumung kaw, sumung gihapun yan. O kaya istiri ka kondisyon, ay istiri kondisyon gihapun yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in sitwasyon na. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. Sa oras sa makita' sin Allah, yakita' sin Allah sa manga tau ni Musa yang kawat da sa maturid da gabakan. Atu da sila niya ka support sa maat. أزاغ الله, atu da ini tuud sin Allah, atu da kamulung. Yan in style sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayng na yang kalinian, mulung lugu. Allahu Akbar. Ya. Na yan, manga kalugunan ku sa agama Islam, kada isa kita kanatun, na yang dunya yan, ikaduwa pag-iyan natun. Ika number 3, pakuburan. Kaya, ika number 4, surga' o naraka'. Upat gate yang laung sin manga ulama yang pag-iyan sin kada isa kanatun. Tiyan hi ina' natun. Dabdab hi ina'. Ika number 2, dunya. Dunya yan, diya. Pag'ubus, pakuburan. Pag'ubus, surga' o. Yan, upat yan. Ya. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Di ba? Musa pa ilan.